Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Halo teman-teman, dimanapun Anda berada ya. Semoga kita dalam kesehatan, keselamatan, dan ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Nah teman-teman, di video kali ini saya akan membagikan tips cara pijat mandiri ya untuk keluhan seperti pencernaan, kaget atau panik, susah tidur, dan batuk. Nah, teman-teman, untuk pencernaan seperti begini, ya. Nah, itu dihitung mundur dari 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3 kali, ya. 3 kali. Nah, untuk kaget sama seperti begini. Nah, ini untuk terapi pijat seperti kaget. Nah, ya. Nah, sama, hitung mundur 3 kali dari 10, 9 sampai 1. Nah, kalau untuk keluhan susah tidur seperti begini ya. Nah, ini cara terapinya seperti begini ya. Sama, 3 kali hitung mundur. 10, 9, 8 sampai akhir. Nah, untuk batuk seperti begini. Untuk batuk ya. Nah, seperti begini. Ini cara terapinya ya. Sama, hitung mundur juga ya. 3 kali hitung mundur 10, 9 ya sampai akhir. Nah, teman-teman, lakukanlah setiap hari ya apabila Anda mempunyai keluhan tersebut. Sekian dulu dari saya, semoga bermanfaat ya. Salam sehat, salam terapis Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.